Abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ. O gblégédé mɔ un jɛ fɛ tomɛ kannɔgbo mɛ kú ylǒ kpékpé jlě kpésú. Azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké sa kété lɛ́ vodún ɔ́ lɔ́ mi la. O mǐ xo nǔ mlá zan kúkú kinkɛn e ɖo aglin mlɔ kɛ mlɔ bɔ nyí. Ahɔ̌n mlɔ nɔ kɛ́n ná oto gbagba didi. Nukúnkún mlɔ tɔ wé jɔgbe mlɔ zun avǐzun sɛ́gbó mɛ ɖó blɔ mɔ wǐnya o gblán fɛ nɔ. Awo lɛ́ɛ, sin jɛ kɔ́ mɛ a ɖó tɛnmɛ, mǐ byɔ́ fífá ɖó gbɛ lɔ blébú jí, bó byɔ́ ɖó togán e to lɔ nu jí, bó byɔ́ súnnu nyɔ̌nu yɔkpɔ́vú mɛxó, mɛ e mǐ nywɛ́ kpó ɖě ma nywɛ́ kpó bǐ jí wɛ mǐ byɔ́ fífá ɖó. Ɖo awɛsun e mɛ mǐ te énɛ́ sun ɖagbe ná mɛ lɛ́ɛ kpó, mɛ e gba kpó mɛ ma gba kpó, jijɔ ná jɛ te. Dǒnɔ e d'é mɛ ná kan xwé byɔ́ ná mɛ lɛ́ɛ kpó, ahwan funfun e d'é mɛ ná yě lɛ́ sɔ́ bó yi gba ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ. Mǐ jɛ abɔ lɔ afɔ́nnu hwezizɛ, hweyixɔ, oxu, zɛkpɔ́n, adonagǎ, cyánwɛ do cyánwɛ, nyɛ̌ gosú anɛ́ lɛ́ɛ. O gblégédé mɔ un jɛ fɛ tomɛ kannɔgbo mɛ kú ylǒ kpékpé jlě kpésú. Azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké sa kété lɛ́ vodún. Ɔlɔ́n mi la, mǐ xo mlá zan kúkú kinkɛn. É ɖo aglin mlɔ kɛ mlɔ bɔ nyí, ahɔ̌n mlɔ nɔ kɛ́n ná oto gbagba didi. Nukúnkún lɔ tɔ wé jɔgbe mlɔ zun avǐzun sɛ́gbó mɛ ɖó mlɔ mɔ wǐnya. Mǐ jɛ abɔ lɔ afɔ́nnu hwezizɛ, hweyixɔ, oxu, zɛkpɔ́n, agǎ cyánwɛ do cyánwɛ nyɛ̌ gosú anɛ́ lɛ́ɛ. O gblégédé mɔ un jɛ fɛ tomɛ kannɔgbo mɛ kú ylǒ kpékpé jlě kpésú azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké. Sa kété lɛ́ vodún olɔ́n mi la, o mǐ xo mlá zan kúkú kinkɛn. É ɖo aglin mlɔ kɛ mlɔ bɔ nyí ahɔ̌n mlɔ nɔ kɛ́n ná oto nɛ́ gbagba didi. Nukúnkún mlɔ tɔ wé jɔgbe mlɔ zun avǐzun sɛ́gbó mɛ ɖó mlɔ mɔ wǐnya gbá o gblán fɛ nɔ. Awo lɛ́ɛ mǐ xo mlá jǐwómu dǒwómu agǎ cyánwɛ do cyánwɛ. O zan kúkú kinkɛn do makɛnkɛn agǎ makɛnmakɛn. Mǐ jɛ abɔ lú azǎn e jɛ égbé angɛ́ ɖě wǔn égbé tlɔ́n mǐ jɛ abɔ lú. Mǐ jɛ abɔ lú hǔnsú tɛfin hǔnta nya gun ní gǎnvɔ́ hwezé. Huntɔn ajlankú yacaba kɛ ya adǎnkɔn daglegbɔntɔn lɛ́ɛ. Hanyɔ́ glúgbenu mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó tolílí tokiti to lɛ́ɛ gba to ayéza toxóxo. Agǎsá kpó ɛ kpó tɔ kpó magɛto ajlá hun tɔlihun sɛ́tɔ hun aladahun mǐ ylɔ́ mɛ kpó tɔlihun mǐ ylɔ́ mɛ kpó ata mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Mǐ ylɔ́ dutɔ́ dlɔn lɛ́ɛ dugán duví lɛ́ɛ bó ylɔ́ asán nya gɛ̌gbɛ́nɔ gɛgɛ ya tɔn. Avɔ e nɔ bló ya ló gbɔn mi lěgú. Kpékpé jlě kpésú azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké. Sa kété lɛ́ vodún olɔ́n mi la. Mǐ xo nǔ mlá mǐ mɔ jǐwómu dǒ mǐ xo nǔ mlá mɛ kpó. Bó xo nǔ mlá azǎn e jɛ égbé du e ɖó azɔn égbé bó ná fó e. O du e ɖó azɔn to sɛ lɛ́ɛ mɛ bó ná fó e, du e ɖó azɔn sun lɛ́ɛ mɛ bó ná fó e, du e ɖó azɔn xwe lɛ́ɛ mɛ bó ná fó e. Mǐ jɛ abɔ lú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bó jɛ abɔ lú mǐ tó aklɔgán gɛ̌n agbodozun mɛ. Hwecenu mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó ata ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Mǐ jɛ abɔ lú yovógán, mǐ jɛ abɔ lú aladaxɔ́lú, e to flɛ́n mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó. Mǐ jɛ abɔ lú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé, mɛ kpó ní wá fá lɔ bó é kan. Yovógán, mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó. Ayǐ nɔ klɔ́n acɛ fɔ́n hwɛn jí, mǐ jɛ abɔ lú mi. Sún ayǐ nɔ kɔ́, mǐ jɛ abɔ lú mi. Axɔ́lú jagajigi, gǎnyigɔ́ xɔ́lú vǐgá, mǐ jɛ abɔ lú mi. Mǐ jɛ abɔ lú ajlaxɔ́lú, mǐ jɛ abɔ lú hunnɔgán ce jí dɛfɔ jí. Mǐ jɛ abɔ lú pápá jlá ɖó ayi ɖó azǎn azǎn syɛ́n. Mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Tɔklúnɔ, mi flín sɔ, mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó sún agblǎngǎzán, mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó, mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Vlekété sɔ́ hwecenu, mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó. Kplá vodún agbe ayǐnɔ slígbo vɛ̌zosú e mǐ ylɔ́ mɛ kpó. Mǐ ylɔ́ kúkan lɛ́ɛ kpó mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Xɛ tomɛ lɛ́ɛ kpó, mǐ ylɔ́ mi. Agǎsá tomɛ lɛ́ɛ kpó, mǐ ylɔ́ mi. Ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé kpíkpé mɛ lɔ, mǐ ylɔ́ mɛ kpó kpátákpátá. Afɔ mɛ kpó tɔn ní wá kpé dó fá e kinkan go, bó ylɔ́ mɛ kpó ata mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé to égbé sín azǎn jí. Odǔ tɛ́ jí wɛ mǐ nɔ to sɛ e mɛ mǐ byɔ́ é? Égbé ɖě ba nyí atɛzángbe, azǎn 11tɔ́, osun 4tɔ́, xwe fó 22tɔ́ e mɛ mǐ te. Dǔ tɛ́ jí wɛ mǐ nɔ, bɔ sɛ e mɛ nyí sɛ ɖagbe ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ ká nɔ ká tɛnmɛ, agbǎn nɔ agbǎn tɛnmɛ, go nɔ go tɛnmɛ, bɔ togán e tlɔ́ nú nɔ jijɔ ó, ahwanví kpɛ́ tɔn lɛ́ɛ kpó nɔ jijɔ ó, Benɛ́ɛ to e gbají ɖɔ fá, mɛ ajǎgbé ayɔgbé jijɔ ó jɛ te. Dǔ tɛ́ jí wɛ mǐ nɔ, bó sɛ lɔ nyí sɛ ɖagbe, bɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔ́n bó yi clé bó gɔ́ clélélé, malɛnu wɛ ya, gǎnbalínu wɛ ya, klébénu wɛ ya, sɛ́tɔn aladanu wɛ, yɔ̌nu wɛ ya, séláfonu wɛ ya, gbigbɔwénu wɛ ya, katolíkinu wɛ ya, nǔɖékpékpé watɔ́ gbɛ lɔ́ mɛ, bɔ mɛ kpó nɔ jijɔ ó wɛ zɔ́n mǐ jɛ abɔ lú, okplɛkantɔ́, mɛkpɔ́nmɛkpɔ́ntɔ́, lɛ̌gbakantɔ́, alɔkpá mɛkpɔ́ntɔ́, nǔmɔtɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ to lɔ́ mɛ lɛ́ɛ, e to gbɛ lɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ mǐ jɛ abɔ lú, bó jɛ abɔ nú angɛ́ ɖé ɖó gbɛ étɔn, Saint Michel, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Charmaine, Saint Sacrement, mǐ jɛ abɔ nú malɛxɔ́lú lɛ́ɛ kpó, ya Mati, ya Kudu, ya Salam, Anabi Muhammad lɛ́ɛ kpó, mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó, ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Angɛ́ e to acɛ dó awɛ jí lɛ́ɛ bó ná jɛ tɔn awɛ jí awɛ lɛ́ɛ, mǐ jɛ abɔ lú mɛ kpó mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Ná mɛ kpó ní fá lɔ bó é kan. Wǔtu tɛ́ jí wɛ mǐ nɔ bɔ ɖagbe jɛ te, bɔ ká nɔ ká tɛnmɛ, agbǎn nɔ agbǎn tɛnmɛ, ogo nɔ go tɛnmɛ, súnnu tɔn e gbo mɔ̌ dín, nyɔ̌nu tɔn e gbo mɔ̌ dín, mɛ e jɛ jǐ gbé jǐ kpó jijɔ kpó, mɛ awufiɛsa ɖé kpé mɛ. Wǔtu tɛ́ jí nɔ bɔ awufiɛsa tlɔ́n gbɛzán mɛ lɛ́ɛ kpó tɔn wɛ, bɔ mamɔ ɖu mamɔ nu, mamɔ xɔ mamɔ sa é tlɔ́n mɛ lɛ́ɛ kpó jí, bɔ ɖagbe jɛ te, bɔ ɖɛ cɛ, avɔ̌ da, bɔ yi nyɔ́ bɔ gigɔ nyɔ́. Wǔtu tɛ́ jí wɛ mǐ nɔ to sɛ élɔ́ mɛ? Zínzán tɛ́ mǐ zán, bɔ má byɔ́ mɔ nylakan ɖé kpékpé mɛ? Abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ, yě nɔ ylɔ́ mɛxó tata, mɛxó e mǐ ylɔ́ lɛ́ɛ, mǐ gɔ́ sin ná mì. Mǐ gɔ́ sin ná mì. Omyɔ jeje sin nɔ cí, mǐ á cí okú myɔ, odǎ myɔ. Tɛnmɛ ɖagbe yɔkpɔ́vú ná ɖó, mɛxó ná ɖó, hɛn ɖó amɛ lɛ́ɛ kpó tɔn ná yi wa. Dan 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 dan. Abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ. Ogblǎnfɛ́nɔ gédégédé mɔ ye alǎn dó amlɔ sí ma dɔ́, alǎn dó amlɔ sí togbɛ. Akutangbanni, a fɔ́n a fɔ́n dó xó lɔ́ jí. Kpɛ́ sɛ́, kpɛ́ ta, kpɛ́ mɛ jɔ mì awǒ lɛ́ɛ, a fɔ́n a fɔ́n dó xó lɔ́ jí. A fɔ́n a fɔ́n xó lɔ́ jí bó ka lɛ́ dè. Bó lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè. A lɛ́ dè, bó kpɔ́n nukɔn, bó kpɔ́n gǒdo, bó kpɔ́n aɖusí, bó kpɔ́n amyɔ. Bó sɔ́ gɔ̌ lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè, ajlǎkú gběgídí tɔn afɔ gbejí gbe lɔ́ ná kú. É gbɛ́ dó wɛ hɛ ná su gbé, é gbɛ́ dó hwehwe ná su gbɔ́, é gbɛ́ gbɛtɔ́ ná su fá jǎnu. Ago ago fɛ tomɛ, kpɛ́ sɛ́, kpɛ́ ta, kpɛ́ mɛ jɔ mɛ, awǒ lɛ́ɛ, bló bɔlé tó fɛ wɔ fɛ tomɛ nyɔ́. Afɔ́nnu hwezizɛ, hweyixɔ, ohu, zɛ̌kpɔ́n, aga cánwe do cánwe gosú lɛ́ɛ, bó jó ta ná, bó jó afɔ ná, bó lɛ́ dó xó lɔ́ káká káká bó tun afɔ ɛ jí. Abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ, mǐ jɛ abɔlú mɛ kpó, bó jɛ abɔlú angɛ́ ɖě ta zǎn xwe yí to xwe e mɛ lɛ́ɛ, mǐ jɛ abɔlú mɛ kpó mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Bɔ é fá lɔ bó é kan ná mǐ. Tó mɛ dó azǎn kɔ asú kúvítɔ́ wɛ kúvítɔ́ nɔ yí, mɛ dó azǎn kɔ asú vodún wɛ vodún nɔ yí. Ɛɛn, azǎn we lɔ́ ní bɔ ɖagbe jɛ te, wǔtu tɛ́ jí mǐ nɔ? Fɛ bɔ ɖagbe jɛ te ná súnnu nyɔ̌nu, yɔkpɔ́vú mɛxó, dódódó bɔlé tó fɛ, bɔ fɛ tomɛ nyɔ́. Yɛ mɛ ka nɛ́, cɛ wlɛ. Mǐ mɔ gbefú legede. Mǐ mɔ gbefú legede. É ɖɔ tekuntɔ́ mlɔ ɖu hun te, é ɖu bé hlɛ. Gbefú legede ná yí afɔ́nnu ɖó cɔ́ mì, é ná yí hwemɛ ɖó cɔ́ mì, é ná yí gbadanu ɖó cɔ́ mì. Ofá ɖiɖɔ ná mǐ ɖɔ gbefú legede. É ɖɔ tekuntɔ́ mlɔ ɖu hun te, é ɖu bé hlɛ. Ogbɛ ma ná ɖi ké ohlɛ ní nyí mɛ ɖé kpékpé tɔn to xwe e mɛ wá. Ogbɛ ma ná ɖi ké hlɛ ní nyí mɛ ɖé kpékpé tɔn to sɛ e mɛ wá wá. Ɖě kpékpé mǐtɔn ma tɔn mɔ ná ɖu nǔɖiɖó wá mɔ. Nǔɖiɖó hlɛ tɔn ɖé ma ná byɔ́ gbɛzán ɖě kpékpé mǐtɔn tɔn mɛ to sɛgbla e mɛ wá. Ofá ɖiɖɔ ná mǐ to sɛ lɔ́ mɛ ɖɔ nǔɖiɖó é tíin to aɖusí, to amyɔ, to gǒdo kpó nukɔn kpó. Nǔɖiɖó tíin, poison é tíin to gǒdo kpó nukɔn kpó. Ofá ka ná gba hwan nǔɖiɖó tɔn ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Gbefú legede wá ɖiɖɔ ná mǐ ɖɔ to sɛgbla e mɛ, ɖɔ ofocico tíin, focico lɔ́ ba é ɖo ɛtɛ́? Mɔjɛmɛ focico tɔn lɔ́ wɛ nyí ɖɔ: azé ká, oká gba; azé agbǎn, agbǎn gba; azé go, ogo gba. Yɛ mɛ nɔ tɔ́n gbe blɔ́ mɔ dín, a tɔ́n a ma mɔ dín. Yɛ mɛ nɔ tɔ́n mɔ gɔ̌ kpó mɛ hun kpó, a gɔ̌ a ma gɔ̌ kpó mɛ hun kpó. Angɛ́lɛ ka ná ɖyɔ́ oyɛ nylakan ɖé ná hɛn nú mɔ̌kɔtɔn wá to sɛ lɔ́ mɛ. Angɛ́lɛ ná ɖyɔ́ ɖɛ nylakan, ahwan nylakan mɔ̌kɔtɔn ná ɖyɔ́ ná mǐ to sɛ lɔ́ mɛ. Bɔ ɖě kpékpé mǐtɔn tɔ́n égbé mǐ ná mɔ dín. Ofá ɖɔ mɛ yí ɖó xó, ɖɔ mɛ wɛ é nɔ hu. Mɛ ɖé mǐ dɔn dó akpá, ní ma wá lɛ́ zun onǔwadómɛtɔ́, bó sɔ́ to plan mǐtɔn sa, bó to nǔ wa dó mǐ bló. Tó mɛ e dɔn sɛkpɔ́ mǐ jɛ́n sin gǎn ɖo nǔ ná mɛ. Mɛ e mɔ nukúnnú jɛ yɛ mɛ bó nyɔ́ plan towe jɛ́n sin gǎn dɔn sɛkpɔ́ bó ɖu kpají ɖó ɖo nǔ ná we. Wú wɛ zɔ́n, onǔɖu kpó, osinnu kpó, ahannu kpó, nǔɖuɖu kpó, yě ní nɔ acéjí ná to sɛ lɔ́ mɛ. Torí é mɛ nǔɖuɖu ɖě mi ná zé ɖó nǔ mɛ có wɛ un ɖiɖó to gbefú legede mɛ wá. Hwenu a ɖu nǔ lɔ́ kpo, bɔ è ka wɛ zé nǔɖu kpo towe ɖó é wa nǔ dó we lo. Osin ɖě a nu kpo, yě ka wɛ zé ɖó é wa nǔ dó we lo. Yɛ mɛ ɖíe nu sin tata sɔ́n byɔ́ wá ta sín nǔ mɛ, bɔ a zé sachet dlɛ́n ayǐ, yě zé sachet nɛ́ tata yě ná ɖó wa nǔ dó we. Ofá ɖɔ ná mǐ ɖɔ nǔɖuɖu ɖě go mǐ kpé, bɔ mǐ gǎn ɖu, bɔ é ná vɔ̌ sɔ́n kpá nú wɛ mǐ ní ɖu. Mǐ ní ma ɖu nǔ bó kpo bló, xɔ́ntɔn ce vívɛ́ wɛ ná ɖu nǔ kpo wɛ yóo. Kpali, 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 kpali. Ahan e nu kpo ɖíe, osin e nu kpo ɖíe, ɛ yóo, ní yě zé sin ná we to sɛ lɔ́ mɛ ján wɛ. Tó mɛ e ba sin nunu bó zé ná we, a ma gǎn nu sin bó ná ɖyɔ́ kɔn ayǐ nɛ́, a ma sɔ́ yɛ gǎn nu sin bó ɖyɔ́ kɔn dó akpo mɛ nɛ́. Ɛɛn, jǎlé, Ní a ma ná nu ján wɛ, kpɔ́n ɖě mì bǐ ba é ɖo. Zě sin lɔ ɖó lě, bó ba yi alɔ towe ɖó lě, bó sɔ́ ba é ɖó lě, ɖi mɛ e nu bó sɔn ɖ'ayǐ, osɛ́ towe ko nu sin lɔ. Zě sin lɔ bó yí ɖó alɔ aɖi mɛ e ta wɛ mɛ. Zě ɖó lě bó ba yi lě, bó ba yi lě, bó sɔn ɖ'ayǐ. Towe sin ɖě a nu kpo fítɛ́ wɛ a zé jɛ yi? Nǔɖuɖu ɖě a ɖu kpo fítɛ́ a zé jɛ yi? Angɛ́lɛ́ ka ná gba hwǎn étɔn ná mì to sɛ e mɛ. Wú wɛ zɔ́n fá dídó xyá mǐ ɖɔ to sɛ e mɛ, adɔ mǐtɔn ní ma ɖó client bló. Nɛ́ fí ɖé jɛ́n mǐ nɔ to nǔɖuɖu zɛ́n hlán. Égbé su wɛ kpé bɔ nyɛ ɖɔ fí ɖé jɛ́n mǐ nɔ zɔ́n nǔɖuɖu hlán, fí ɖé jɛ́n mǐ nɔ zɔ́n ahan hlán. Ɛyǒ, mǐ ní ɖyɔ́ sɔ. Tɔ́n sɔ́n kɔ́ towe mɛ, gɔ̌ yi kɔ́ ɖěvo mɛ ɖó é xɔ nǔɖuɖu. Tɔ́n sɔ́n agbló towe mɛ, dásá tɔ, dásá pɔ́n, bó ɖó é xɔ nǔɖuɖu, adɔ ma ɖó client to sɛ lɔ mɛ. To dwe to ayǐjɛ mɛ, ní to e jló ná ɖo nǔ ná mɛ, bɔ nǔɖiɖi lɔ fítɛ́ wɛ é ná bɛ́ sɔ́n? Okpɛ́n jí wɛ é ná bɛ́ sɔ́n. Okpɛ́n, okpɛ́n. Gběfló e tekuntɔ́ mlɔ ɖo ohlɛ ná jɛ vɛ̌go mɛ wá jí, bɔ kpɛ́n ná jɛ nǔ wa dó mɛ, yě jló ná yi nǔɖuɖu ɖó kpɛ́n wé ná mɛ, yě já ɖó kpɛ́n ná mɛ gbɔn nǔɖuɖu mɛ. Angɛ́lɛ́ ka ná gba hwǎn étɔn. Ofá ɖiɖɔ fo cico, mɛ yi ɖó mɛ wɛ é nɔ hu, mɛ mì nyɔ́ lɛ́ɛ tɔn dǐtɔn sɛkpɔ́ mì, bó gǒ mɛ byɔ́ ná mì, ayixa mǐtɔn ní nɔ te d'é jí. É mɛ mɔ̌ mɛ énɛ́ lǒ kplɔ́ jɛ́n wɛ ná to plan mǐtɔn sa. Ofá ka wá dídó xyá mǐ to sɛ lɔ mɛ ma ná gblé wǒ mǐtɔn ma gǎn gɔn ma tún mɔ̌. Ɖɔ nɛ́ nǔɖé wá to mǐ wa to sɛ lɔ mɛ nɛ́ mǐ sín ayǐ, bó ba sin bó kpɔ́n, mǐ ná mɔ ɖɔ mǐ ná mɔ mǐ lɛ́sú lɛ́ɛ sín faute kpɛɖé d'é mɛ, ohwɛ mǐtɔn kpɛɖé mǐ ná mɔ d'é mɛ. Nǎ mǐ ná mɔ hwɛ mǐtɔn d'é mɛ ɖó, mɛ ɖě go yɛ gbú adɔ ɖó, bɔ é ɖɔ émí ná yí kwɛ́ d'é sí to sɛ lɔ mɛ. É ná bɔ acíɖé mi to sɛ lɔ mɛ, bɔ mɛ lɔ ko dó kpagbe ná we bɔ é ɖɔ nǔ lɔ ná jɛ así we, azɔ̌ wɛ ya, ajɔ̌ wɛ ya, bɔ nǔ ɖagbe ná jɛ así we to sɛ lɔ mɛ. A wá nɔ zan bɔ mɛ énɛ́ nɔ wá zán we. Ní a yi kpɔ́n gǒdo bó yi kpɔ́n dǒdó nǔ lɔ tɔn, a ná mɔ ɖɔ mɛ ɖě émí lɛ́sú ko kplán, bó ko yi dín yi mɔ mɛ lɔ, bó ko wa ɖagbe ná mɛ, mɛ mɔ̌ ko wɛ gbɔn gǒdo bó yi hɛn we gblé to mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Wɛ zɔ́n bɔ ɖagbe lɔ ma ɖó jɛ así we. Ní a dín dǒ ná mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ wɛ d'é kɔn, énɛ́ ma nyí angɛ́li sín azɔ̌n. É mɛ vodún ɖé wɛ hɛn gblé. Gbɛtɔ́ ɖé Yɛsu ko wa ɖagbe ná bó nyɔ́ do towe, wú wɛ hɛn gblé to fí e ɖagbe towe te, wú wɛ hɛn azɔn gblé ná we. Ní a dín dǒ ná ná mɔ ɖó mɔ̌, wú wɛ zɔ́n étɛ́ mǐ ka ná ba yí? Mǐ ná kpɔ́n mɛ ɖó yí ɖó, mǐ ná wa ɖagbe káká mǐ ná sɔ́ kpɔ́n ɖó wa. Nɛ́ yě sɔ́ ɖɔ gbɔ ná mì, mǐ bó se gbɔ to dwe to ayǐjɛ égbé mɛ. Oká ɖě gba dó, agbán ɖě gba dó, ogo ɖě gba dó, ogbɔ lɔ ná jlɔ́ bǐ ɖo así ná mǐ. É ɖɔ mɛ e to vertige sín awútu jɛ ní kpé nukún amasin go. Vertige lɔ wɛ nyí oyizɔn, mɛ ɖé mɛ ba kpo sín azɔn, ohunhwedó sín azɔn, tension sín azɔn. Mi ní kpé nukún e go to sɛ lɔ mɛ ná yě ní ma wá yi bó yi jɛ ayǐ bló. Yě ní gbá ɖɔ mǐ mɔ mɛ lɔ din, din tlóló din mǐ ka sɔ́ bɛ́ kpo, gbɛ ma ɖi kɛ́ nɛ́ mɔ̌ ná ɖi kpékpé mǐtɔn lɛ́ɛ. Fí e fá ɖi ɖɔ te lɔ, yǐsenɔ wɛ ya, awɛ mɛ mǐ te, vodúnsɛntɔ́ wɛ ya, nǔɖékpékpénɔ wɛ ya, yě ní yó ɖɛ to sɛ e mɛ, ɖó gɔ́ alɔ ná mɛ e to kpɛ́n zɔn jɛ to kpɛ́n wé sín aylo jí lɛ́ɛ, yě ní yó ɖɛ ɖó gɔ́ awe ná mɛ énɛ́ nɔ lɛ́ɛ, ɖɔ kpókplɛ́ kpó ma nyí hɛn sɔ́n sɛ́xwé gbɛtɔ́ sín azɔ̌n d'é mɛ. Hwenu e mǐ lɛ́sú lɛ́ kɔ xa xo ɖɛ ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn, yě lɛ́sú ta ná gba wǎn ná mǐ lɛ́sú lɛ́ɛ, bɔ ta mǐtɔn ma ɖó byɔ́ osú mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, to dwe ta yi jɛ mɛ. Vodún tɛ́ mǐ ka ná sɛn? To gběfúlegede mɛ, mǐ ná sɛn vodún Dudúa. Dudúa wɛ nyí tají e mǐ ná sɛn. Mǐ ná sɛn Dudúa titewungbe. Ɖó gbɔn mɛ ma to vodúnsɛntɔ́ sín aylo jí lo, malɛnu lɛ́ɛ sín tán mǐ te, mɛ ɖé kpékpé ján mlɔ́ ayǐ ní dó nǔ wéwé étɔn, bó cyɔ́n avɔ wéwé, é ma tɛ ná cyɔ́n ní ɖó ba yi drap, é ma sɔ́ ján ba yi drap ní ɖó ba yi kɔɖónú bó mlɔ́ ayǐ d'é jí, ní ma dó avɔ tata ɖé kpékpé mɛ to sɛ e mɛ bló. Gběfú ɖɔ yě ní ma dó avɔ tata ɖé kpékpé mɛ bló. Nǔ e mǐ ná dó lɛ́ɛ kpó ní nǔ wéwé to ayǐmímlɔ́ hwenu, ná angɛ́li lɛ́ɛ ná jɛ te, bó ná ɖe zǐnvlǔ nylakan sɔ́n mǐ mɛ, bó ná gɔ̌ mɛ kpó byɔ́ hǐnhɔ́n mɛ. É ja nǔɖé kpékpé ɖu gbé, yě ní xo ɖɛ dó kpataki, hwɛ kplɔ́n kán dó nu mɛ. Osin wɛ ya, nǔɖuɖu wɛ ya, jɛ nylakan e ná byɔ́ nǔɖuɖu mɛ, bɔ mǐ ná ɖu wɛ ná lɛ́ zun okpɛ́n ohlɛ bó ná jɛ kɔ. Angɛ́li lɛ́ɛ, yě ní gba wǎn nǔɖuɖu mɔ̌hunkɔtɔn tɔn. Oyɛ mɔ̌hunkɔtɔn e tlɔ́n nǔɖuɖu mɛ, mɛ ní ma zé nǔɖuɖu bó ɖu cɔ ó bló, yě ní ma zé sin bó nu cɔ ó bló, to dwe ta ayǐ jɛ mɛ. Yě ní ka nɔ la ná feví, feví kún nɔ ɖuɖu. Feví, mɛ lɛ́ɛ kpó yě ní nɔ la ná to sɛ e ɔ́ mɛ. Mɛ e ná yí feví, bó ná yí wǎn ná feví kún nɔ, ní mɔ wá ɖu ní alɛ́ zun ohlɛ to okɔ bló. Angɛ́li ka ná gɔ́ alɔ ná mǐ. Avɔ e d'é mɛ, mǐ ma ɖó wlɔ́n ɖé kpékpé. Angɛ́li ɖě mǐ ylɔ́ lɛ́ɛ, tɔsú tɔsi, Mawu ɖé dó agbe étɔn kpó yɛhwe lɛ́ɛ kpó, yě ná yí avɔ lɔ bó yi sán ná lǒ kplɔ́kpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Tónúsise, é ka kpɔ́n te wá avɔsínsán. Nɛ́ mǐ se bó zán, mǐ ná mɔ dǒná étɔn d'é mɛ ɖó ɖagbe jí. Mɛ e ka wá yi fá zun, bó wá mɔ gběfúlegede, mɛ énɛ́ nɔ mlɔ́ ɖu hanna, é mlɔ́ ɖu túnví, é mlɔ́ ɖu asɔn. É ná nɔ la ná oxɔ́, tó e vodún Dudúa sín zankan mɛ wɛ é gbɔn ɖó wá gbɛ mɛ. É mlɔ́ ɖu adalú. Mɛ énɛ́ nɔ osú wɛ é ná nyí ná é ɖe to dwe ta ayǐ jɛ mɛ, torí ajlǒhún ɖě gba sɛ́, bɔ dɛ̌ndɛ̌n étɔn mlɔ́ hwe dó to ɖé mɛ, ajlǒhún sísɛ́ ɖé wá to gǐgɔ́ byɔ́ yɛ mɛ e. Wú wɛ zɔ́n fá ɖiɖɔ ná mǐ ɖɔ mɛ e nɔ dín kpɛɖé kpɛɖé to sɛ lɔ mɛ lɔ, bɔ é nɔ mɔ lɔ, ní é ma tɛ sú wá mɔ kpɛɖé lɔ lɔ, ní gbɔ adɔ sɛ ɖěvo mɛ ɖé mǐ ná byɔ́. ɖagbe ná jɛ te. Tu es gagné abǐ bakpoté. Osɛ́ towe fɔ́n, bɔ è to nǔɖiɖó sín ahwan fun ná we, bó to ahwannylankan sín ahwan fun ná we, awǔtu sín ahwan fun ná we. É ma to awǔtu sín ahwan fun, bó sɔ́ ahun kwɛ́ ylɔ́ ná we ǎ mɔ. Wú wɛ zɔ́n nɛ́ mǐ ma tɛ mɔ kwɛ́ kpɛɖé to sɛ lɔ mɛ wá. Mǐ ylɔ́ sɛ́ jí ahwan gbéjé fun ahwan ná mǐ wɛ, mǐ ní ma wú lě bló. Sɛ e mɛ mǐ ná byɔ́, mǐ ná mɔ akwɛ́ ná gɔ, jijɔ ná gɔ, asiki ná gɔ. Mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ mǐ ní ɖɔ mɔ̌ ɖó tɔ́gbó lɛ́ɛ sín acɛ mɛ. Abɔnú, abɔnyi, abɔsísɛ. Mɛ̌nu wɛ ka zɔ́n mǐ atɔn mɛ vívɛ́ ná mǐtɔn? Hunnɔgán Ajinakú sun nyí 2, awo nɔ dɛ fɔ jí sɔ́n kú tɔn gbě Dagli, gěmɛnu azǎn sukpɔ́ gbe ɖokpó nylá tɔn. È sún ayǐ nɔ kɔ́ mɛ sɔ́n jɛ gǎn ɖaxó to Dagli kpátín gasá, vǐ e ylɔ́ nyɛ gǎnyɛgɔ to gbǎn e tó. Mɛ̌nu wɛ zɔ́n mǐ atɔn gbe étɔn se to jlɛ̌ mɛ? Modi TV sín azɔnxwé lɔ wɛ zɔ́n mǐ atɔn gbe ce te to jlɛ̌ mɛ. Nukún ɖě e ka mi mɔ mǐ lɛ́ɛ, otó e sɔ́ asi se mǐ lɛ́ɛ, nukún lɔ ma ná tɔ́n dó mì, otó lɔ ma ná kú kpɛ. Akpo ɖě mǐ ka nɔ ɖe kwɛ́ lɔ sɔ́n bó ɖó nɔ xɔ crédit tɛgbɛ tɛgbɛ, bó nɔ se nǔ e ɖɔ mǐ te sɔ́n nǔ mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ, akpo lɔ ma ná nyí akpo títɔn kpɔ́n gbeɖé gbeɖé. Angɛ́ nɔ gɔ́ akpo lɔ lɛ́ɛ flá, é ná gɔ́ akpo lɔ flá ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn nǔɖé mǐ nɔ wa bó ɖó nɔ dín kwɛ́ lɔ, Anabi Muhammad wá angɛ́ ɖě mǐ ylɔ́ lɛ́ɛ kpó, é ná gɔ́ alɔ ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ akpo lɔ ma ná jɛ vɔ̌ kpɔ́n gbeɖé gbeɖé. Azɔ̌ e Modi TV lɔ lɛ́ɛ sú nukɔn yi ná tíin nɛ́. Ɖě ORTB lɛ́ɛ glɔ́ ada ɖó, mɔ̌ sú ná glɔ́ ada ɖó n'i. Ogɛ́ sɔ́ ta azɔ̌ lɔ nukɔn, azɔ̌ví e d'é mɛ lɛ́ɛ, ahwannylankan ɖé ma ná gbo é kpɔ́n gbeɖé gbeɖé. Mǐ ɖɔ bɔ acɛ xo dó dandandandandan. Énɛ́, osɔ e wɛ yě ɖu azǎnxwe, azǎnxwe ɖě yě ɖu ɖagbe jí ná tɔ́n ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, tolí azǎnxwe mɔjɛmɛ tɔn susu mɛ susu ma nywɛ́. Tolí tɔ́gbó tɔ́gbó lɛ́ɛ sín hwenu. Cɛ́ncɛ́n wɛ azǎn nɔ nɔ ná dě ma. Azǎn to flɛ́n có gǎn có wɔ kpákpá lɛ́ɛ kpɔ́ lɛ́ dě, bɔ ahwan ma ɖe. Wú wɛ zɔ́n azǎnxwe énɛ́ nɛ́ yě ɖu ján wɛ, ahwan ɖé kpíkpé ɖě lɛ́ dó mɛ, ahwan lɔ ma ná kplá mɛ kpɔ́n gbeɖé gbeɖé. Nukɔn yi wɛ nɛ́ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, mɛ e ka sɔ́ cɛ gbɛ, tolí agɔ̌ ɖé tɔ́gbó lɛ́ɛ ko jɛ, mǐ ma gǎn nywɛ́. Ɖěe mǐ lɛ́ sú lɛ́ɛ ko jɛ, mǐ ma gǎn nywɛ́. Mǐ nɔ fɔ́n mlɔ ɖɔ hwɛndo cán hwe mɛ. Obǎ nɔ xo mɛ jɛ hwɛndo cán hwe mɛ. Mɛ̌nu wɛ sigǎn fí e hwɛndo lɔ ko bɛ́ sɔ́n? Wú wɛ zɔ́n azǎnxwe énɛ́, é hɛn ná ɖi agɔkan tɔ́gbó lɛ́ɛ tɔn sɔ́n kɔ ná mǐ. Nǔ e mǐ ma nywɛ́ bó yɔ ɖɔ mɛxó mǐ zun ya, babǎ mǐ cɛ ya, mlǎxó mǐ cɛ ya, angɛ́ lɛ́ɛ mǐ cɛ ya. Azǎnxwe lɔ nɔ ɖe hlɔ̌n sɔ́n kɔ ná mǐ wɛ, bɔ mǐ sɔ́ gɔjɛ vǐ e cɛcɛ ji, bó ma ɖó nylǎ dó ɖé kpékpé kɔ. Wú wɛ zɔ́n yɛhwe lɛ́ɛ tɔn wú wɛ nyí azǎnxwe, angɛ́ lɛ́ɛ kpó tɔn wɛ nyí azǎnxwe. É ma vɛ́ mɛ ɖé kpékpé. A tɛ mɔ kpɛɖé bó sin dó xɔ tónu, ogbɛ ná ɖe azǎn sɔ́ kɔ, ɖe kú sɔ́n kɔ ná we. Nǔnylankan ma ná zɛ byɔ́ mɛ. Sakpatá sín awǔtu, é ma sɔ́ ná byɔ́ yɛ jí wá. Mǐ ɖɔ bɔ acɛ sɔ́ nɔ mɛ ya ná xo dó. Oɖɛ mǐ ka o te égbé, kpó fá égbé tɔn kpó, un ma ɖɔ é dɛn bló. Mɛ e ka ná fɔ́n, bó ná gbó adɔ ɖo nǔɖiɖó go, ɖo nǔnylankan go, bó ná ɖɔ émí ná ɖó ná hǎ émítɔn awětɔ́ ɖi ɖě mǐ ɖiɖɔ ɖó, angɛ́ ɖě mǐ ylɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, ní yě zé kɛntɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn, yě ná dó xyá afɔ́nnu hwezizɛ lé, bó ná dó xyá hweyixɔ lé, bó ná dó xyá hu, bó ná dó xyá zɛkpɔ́n, bó ná dó xyá jǐ ɖě dó gbɛ̌ tɔn, bó ná sɔ́ ahɔn te ná kɛntɔ́ yě ɖɔ mɔ ná ɖó gbɔjɛ́. Nɛ́ kɛntɔ́ ɖa nǔɖiɖó wú wɛ sɔ́ énɛ́ ɖu nɛ́ ɖe dandandandandan. Mɛ e ná nɔ mǐ dě bó ná ɖu kpa nǔɖiɖó tɔn, ayɔ̌gbɛ ná sɔ́ kɔ te ná mɛ lɔ. To gbɛtɔ́ ɖé kpékpé mɛ lɔ nɛ́ kpó ayɔ̌gbɛ ná sɔ́ kɔ te nɛ́. Mɛ e ka ɖɔ ní nyɔ́ nú hǎ tɔn wětɔ́, ɖě azagbe to te lé, mɔ̌ mɔ̌ mɛ lɔ sín gbe ná nɔ te ɖó n'i to tɔ́gbó lɛ́ɛ sín nyǐkɔ mɛ. Mǐ ɖɔ bɔ acɛ xo dó, nɛ́ mi nyɔ́ ɖiɖɔ, un bɔ asi ɔ́, má sɔ́ nyɔ́ ɖiɖɔ, ahǒ lɛ́ɛ ná ɖó acɛ jí dandandandan, abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ. Yǒ kan ná we ló, ó é ná jɛ dú ɖɔ bí mi se a? Yǒ kan ná we ló, ó é ná jɛ dú ɖɔ bí mi se a? Bó kɔ awo nɔ ma ja vɔ byɔ́ mɛ ɖé gbé. Yǒ kan ná we ló, ó é ná jɛ dú ɖɔ bí mi se a? Abɔlú, abɔnyi, abɔsísɛ. Nɛ́ nǔnywɛ́ ɖé wá kpo, bɔ mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ bó ná ɖó kan xó byɔ́, mǐ ylɔ́ alǒkan 97 59 40 18. Mǐ ná nɔ mɛ mɔjɛmɛ d'é jí. Ná yi bo wá, é yi zaanɖé.